Beth oedd eich amcan fel cyfarwyddwr? Pan o'n i'n clywed y stori Ellis Evans, Hedd Wyn am y tro cyntaf, o'n i'n meddwl mi oedd rhywbeth cinematic iawn yna. Mi oedd dechrau, canol, diweddglo, sy'n deud rhywbeth amdano fe fel person, ond mwy na hynny, oedd yn adlewyrchu effaith rhyfel ar y cymdeithas bach, sef ei deulu, ar y cymdeithas mwy gyffredinol. Ac wrth feddwl am ran fwy o ffilmiau rhyfel wedi bod ers cychwynodd y cinema, o'n i'n meddwl bod rhan fwy ohonyn nhw yn canolbwyntio ar y milwyr eu hunain yn lle ar effaith y cymdeithas. Oeddech chi ac Alan Llwyd yn gytun yn eich hamcanion? Wel, wrth gofio, oedd y bleser mawr i gydweithio dy Alan. O'n i ddim yn nabod cyn cwrdd am y syniad. Ac o'n i'n meddwl oedd fo a finne yn instinctively, os yn gallu deud hynny, yn ar yr un tonfeydd fel petai ynglyn beth oedd y bwriad, heb sôn amdano fe mewn telerau fel hwnna. Yn sicr mi oedd ddau ohonyn ni yn gweld y stori, y ddrama yn y stori, ac rhywbeth am yr unigolion sy'n cael ei effeithio gan rhyfel. Ac mewn ffordd, wrth gwrs, mi oedd Hedd Wyn yn symbol mawr i Cymru ar y pryd o'r effaith o'r rhyfel byd cyntaf ar y cymdeithas Cymraeg. A'i propaganda gwrthryfel yw'r ffilm? I fi, doedd e ddim. I fi, beth oedd yn bwysig i adlewyrchu pethau fel yr oedd. I adlewyrchu agwedd gwahanol yn y cymdeithas. Unigolion gwahanol yn cael agwedd gwahanol at y rhyfel. Ymunwch yn lluoedd mwyn cadw Prydain fawr ac yn nerthol. Fel hyd yn oed heddiw, falle, mae'r un peth yn digwydd. Cilwydd. Mae ychydig o bobl, prif ni, yn meddwl mi oedd cyfiawnder yn y rhyfel. Milwr oedd cryf. Dwi'n gwrando arno fo. Milwr yn ymladd yn erbyn. Ond mwy o ymchwil wnaethon ni i mewn y peth ac yn arbennig am agwedd Ellis, do'n ni ddim yn cael unrhyw argraff oedd yn teimlo yn gry un ffordd neu llall. Doedd ddim lot o ddiddordeb iddo fe yn y rhyfel, mond pan oedd yn effeithio fe ar y lefel i ffrindiau, ar y lefel personol. Diddordeb oedd pethau lot mwy personol, pethau i wneud gyda teulu, gyda ei uchelgais fel bardd, gyda ei ffrindiau yn arbennig cariadon. I ba raddau mae'r portread o'r rhyfel byd cyntaf yn cyfateb â thystiolaeth arall sydd ar gael? Cwestiwn diddorol i hwn. Dwi'n teimlo yn personol, mae agwedd yn gyffredinol mewn cinema a theatr ers Shakespeare o Lear, sy'n deud mae hawl gan y cyfarwyddwyr a awduron ac ati i greu ddrama ac yn rhoi pethau anghywir yn y ddrama i wneud y ddrama yn well. Dwi ddim yn cytuno dy hynny. Dwi'n meddwl mae digon o ddrama mewn bob stori a cyfrifoldeb di i ffeindio y ddrama. Ydy Hedd Wyn yn cael ei bortreadu fel arwr? Doedd ddim pwrpas i portreadu fo fel arwr o gwbl. Y pwrpas oedd i weld pwy oedd o, i adlewyrchu ei gymeriad o, a beth oedd o yn teimlo a effaith y rhyfel ar ei fywyd. Mae'n bosib i ddeud, mi oedd e'n arwr yn y bôn, achos doedd e ddim eisiau fynd i'r rhyfel, ond pam oedd e'n dod i'r pwynt pan oedd rhaid rhywun fynd o'r ffarm, fo na un o'r ei brodyr eraill, sef Bob, wrth gwrs, yr un nesaf, oedd ôl yn cymryd y cyfrifoldeb i fynd yn lle Bob. Hwyl ti, Bob? Hwyl, Ellis. Achos oedd Bob yn rhy iau o safbwynt Ellis ei hunan i ddeall beth oedd rhyfel.
Oes rhaid marw i fod yn arwr? Dwi ddim yn credu. Dwi'n meddwl mae person sy'n dangos dewder mewn sefyllfa anodd lle maen nhw'n gwneud dewis i risgio bywyd efallai, ond yn fyw, maen nhw yn arwr hefyd. Just oherwydd maen nhw wedi survivor a maen nhw dal i fyw, dyn nhw'n deud dyn nhw'n arwyr, beth bynnag. A mae hon dwi'n meddwl sy'n achos mewn unrhyw ffordd, nid jyst milwyr, wrth gwrs mae pobl brigad tân mewn sefyllfaoedd fel 9/11 yn Efrog Newydd. Neu mae pobl fel nurses, y doctoriaid, sy'n trin pobl sy'n sal ac yn risgio bywyd. Mae hefyd yn arwyr. Maen nhw'n dangos dewdur i wneud hwnna.